Кайӑк-кӗшӗк ӗрчетекен Юрма пӗрлешӳре ҫӗнӗ инвестор. Вӑл предприятири ӗҫ-хӗле тӗпрен улӑштарма палӑртать. Ҫакӑн пирки акционер Чӑваш Правительствин пуҫлӑхне Иван Моторина каласа кӑтартрӗ. Чӑваш Енри кайӑк-кӗшӗк ӗрчетекен чи пысӑк предприятисенчен пӗринче хальхи вӑхӑтра 1244 ҫын тӑрӑшать. Ку вӑл республикӑри ял хуҫалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсен пӗр саккӑрмӗш пайӗ. Унчченхи ертӳҫӗ вӑхӑтӗнче шалу вӑхӑтра паманни пӗрре мар пулнӑ. Тӳлесен те вӑрттӑн майсемпе усӑ курнӑ. Ҫавӑнпа район тата республика хысни тӑкак тӳснӗ. Халӗ ун пекки ҫук. Йӗркеленсе пыраҫҫӗ. Малтанхинчен те лайӑхрах пулса пыни халӑх хушшинче эпӗ уже как район администраци ертӳҫи пулнӑ пирки халӑх хушшинче калаҫни илтет, что ҫакӑнта килекес текен ҫынсем ыйтакансем нумай. Питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ вӑл ҫак ӗҫ укҫи. Малтан, малтанхи хуҫасемпе ӗнтӗ ӗҫ укҫине вӑхӑтра паман пирки калаҫакан нумайччӗ. Вот ҫак ыйту татӑлса пырас пулсан ӗнтӗ, эп шутлатӑп, пирӗн Шупашкар районӗнче кунта килекен, ӗҫлеме ҫӗнӗрен килекен ҫынсем нумай пулаҫҫӗ. Ун пеккисем пур. Ӗҫне пӗлекенсем, специалистсем пур пирӗн районта, малтан ӗҫленисем пур. Вӑхӑтлӑха тухса кайнисем, ҫавсем веҫ каялла килсе ҫакӑнта ӗҫлеме пуҫлаҫ, эп ӑна шанатӑп. Ҫӗнӗ инвестор туса ҫитермен ултӑ кайӑк-кӗшӗк витине хута ярасшӑн. Акционерсем малашне ӗҫлекенсен шутне те ӳстерме планлаҫҫӗ. Тепӗр 500 ҫынна илме пултараҫҫӗ. Агрохолдингра чӑх каяшӗн шӑрши таврана сарласан майӗпен хӑтӑлса пыраҫҫӗ. Ку ыйту районта пурӑнакансене те, Шупашкар ҫыннисене те канӑҫ памасть. Инвестор пӗлтернӗ тӑрӑх, мӗнпур тислӗк лаптӑкне ятарлӑ материалпа хупланӑ. Унсӑр пуҫне чӑх каяшне тирпейлекен икӗ цех хута янӑ. Ӗҫе хӑвӑртлатас тӗллевпе ятарлӑ им-ҫам усӑ кураҫҫӗ. Хутӑша Бахус комбайн пӑтратса тӑрать. Иван Моторина ҫак технологи йӗркине тӗплӗн ӑнлантарса пачӗҫ. Туса кӑларакан паха удобрение малашне фермерсене сутасшӑн. Пӗрлешӳре ҫавӑн пекех комбикорм хатӗрлессине ӳстересшӗн. Ҫак тӗллевпе заводра темиҫе производство линийӗ уҫӗҫ, элеватора ҫӗнетӗҫ. Комбикорм малтан хӑйсем валли кӑна тунӑ пулсан, халь ытти фабрикӑсем валли те ӗне е сысна пӑхакан, сысна ӳстерекен фабрикӑсем валли те комбикорм тума пуҫлаҫҫӗ вӗсем. Тепӗр этапӗнче юнсӑр пуҫне экологи енӗпе проблемӑсем нумайҫҫӗ. Ҫав проблемӑсене те шӑршан кӗтер тесе тата тислӗке тӗрӗс переработа туса хире кӑларас енӗпе тӗрӗс ӗҫлесе пыраҫ. Патшалӑх енчен ӗнтӗ мӗнле саккунлӑ мелсем пур пулӑшса пыма ҫак ҫӗнӗ инвесторсене патшалӑх ҫак пӗтӗм пулӑшӑва вӑхӑтра ҫитерме тӑрӑшать. Предприятире пулас кадрсем пирки те шутлаҫҫӗ. Ял хуҫалӑх академийӗнче агрохолдинг хӑйӗн лабораторине уҫас тӗллевлӗ. Ытти аслӑ шкулта вӗренекен студентсене те хаваспах практикӑна йышӑнӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Евгений Зиновьева, Екатерина Янгалакова.